Ass-nni n lǧemɛa 15 deg wayyur n mayu 2015 iɛeddan i teḍra yiwet n tcemlit i usizdeg n tneṭlin n taddart n Tegzirt. Yal tardast, yal imi n wuccay, lhan-d deg-s imezdaɣ-is s wefras d uneqqi. Aya yella-d mbeɛd mi d-yeffeɣ yiwen n wulɣu sɣur tseqqamut n taddart, anda i d-tessuter di yal amezdaɣ, di yal amdan, i wakken ad yettekki di tcemlit-a. Zyada ɣef lfayda n leqdic am wagi di tmetti, imḍebbren n tseqqamut n Tegzirt bɣan ad reṣṣin leɛwayed n timezwura d-icudden ɣur tdukli, imi si yemma-s n ddunit, aqbayli yezdeɣ tudrin i wakken ad tili lemɛawana yakk d ufus n tallelt di yal leqdicat d-ittilin di lemcemma. Wayagi ttwassnen yes mliḥ imezdaɣ n taddart n Tegzirt. Am wakken bɣan daɣenni ad ttekkin sya d asawen deg yiwet n temzizzelt iwumi isemman taddart tazedyant i d-yettilin yal aseggas di lawilaya n Tizi Uzzu. Kisali Mura. Kisali. Ha? Yiwen weḥd-s ur yezmir i kra, degmi i s-dduklen merra i ccɣel akken ad iwenneɛ. Ffɣen-d akk sya u sya, taṣebḥit i tafrara, si tdukli i d-yekka nnfeɛ. Wa deg ufus yeṭṭef ẓẓebra, wayeḍ yewwi-d lbala, rreks-nni yakk ass-a ad yeqleɛ. Si tɛerqabt ar tiɣilt ufella, tjebdeḍ akkin ur luḍa, bɣan akk ad tecceɛceɛ. Usan-d ula si berra widen yellan di lɣiba, imi tt-xedmen d lǧemɛa. Taddart ad tizdig merra, bdan-as-d sufella, lewsex ur yufi lemneɛ. A Ccix Riyaḍ, ad aɣ-teḥrez Rebbi ncallah. Leɛmer terriḍ akk les bons événements. I k-d-yenna tanemmirt. Tajmilt tameqqrant i kečč, ay abaḥan-nneɣ, ay uzyin-nneɣ, a tafat-nneɣ. Taddart-nneɣ, lḥemdullah ya Rebbi, tessaki. Atan kra yilin tesbaneḍ-t-id. Asban-agi tesbaneḍ liḥala kan-a, akken ad tecceɛceɛ ddunit-ik, ncallah. Oy, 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 trop de compliments. Ya Rebbi, wa d akken-nni-fken annect-agi kan, agerruj wagi. Ha? Uma deg wass n lǧemɛa ṣṣbeḥ. Deg wass n lǧemɛa ṣṣbeḥ. Uma di tenṭelt. Neẓra nekkni ad nuɣal ɣer da. Neẓra numen. Voilà. C'est un plaisir ameqqran. Lferḥ ameqqran, ameqqran, ameqqran. Wali acḥal d inejman, wali combien de volontaires i yellan di taddart, wali, wagi kan si zik tasmirt di taddart-nneɣ, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Wallah, ɣer, mačči lḥaǧa i d-ibaɛden kan akka. Si zman. Mais il y a une chose, c'est que tura, avec la motivation i kan, le village le plus propre de Kabylie, neɣ ad d-nini Tizi Uzzu. La wilaya. La wilaya Tizi Uzzu, voilà. Eh ben, wagi kan yefka-d afud ameqqran. D'ailleurs, jour et nuit, ahan yuɣal-d ula d système de brigade-nni i yellan zzman. Ça fait vraiment chaud au cœur. Sincèrement, c'est une très bonne initiative. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa le comité. Et kecmen deg ubrid-agi, xaṭer d abrid icebḥen, d abrid issufuɣen, d abrid zeddigen. Ad ten-iwefeq Rebbi, iwefeq-aɣ, ncallah, wid ga Rebbi, ce n'est pas la, mačči ad aɣ-d-tegri di lɛedda, à chaque année, ad as-nettawi. U ncallah, bien sûr, ad nɣellet. Voilà, voilà, voilà. Ad d-tṣaḥ la deuxième place. La première, ur neḥtaǧ ara. La deuxième, kan dayen. La deuxième, ad tt-id-nawi. Ass-nni, yezmer lḥal nxemmel lḥaǧa, yeɛni, ad d-iban dagi di taddart, balak ad nuɣal d nekkni d la commune, mačči d la commune, d la commune. Akken la tettwalim ass-agi d tacemlit, vendredi le 15, ta akken nebda 6 heures, ta d lḥaǧa yessefraḥen, ffɣen-d yakk di taddart. Wwḍen-aɣ-d même si berra, à 6 heures du matin, leḥqen-d ar daki, ama si Bumerdas, ama si Tizi Uzzu, ama si Lezzayer. Ḥaǧa yessefraḥen merra. Ma twalaḍ annect-agi lɣaci yeffeɣ-d. Ta ass-agi, vendredi, ad nexdem tacemlit. Inchallah, après, daɣen di tmeddiyin. Parce que yella le concours, le village le plus propre, ad nettekki deg-s. Alors di tmeddiyin daɣen nexdem daɣen di tmeddit le nettoyage n taddart. Nxeddem le nettoyage n taddart. Après daɣen vendredi prochain daɣen akka, inchallah, volontariat. Le concours-agi deg ad nettekki, inchallah, ad tizdig f taddart-nneɣ tamezwarut, ad tizdig mliḥ. Inchallah ad neqqim akka, toujours zeddiget. Yeɛni si zik taddart-nneɣ zeddiget, mais d akemmel kan ad s-nkemmel. Nkemmel cwiya, lḥaǧa n les travaux nniḍen. Akken la nxeddem di tmeddiyin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I lɣaci a Lmesɛudi, teffeɣ-d mliḥ, yettarra-d i l'appel-nwen? Wallah, alḥemdulillah, mkul ma d-nsiwel akka, lɣaci taddart, ma s-nsawlen taddart, alḥemdulillah, nettaf-iten. Ffɣen-d yakk, ffɣen-d merra, ta d ayen la tettwaliḍ, annect-agi lɣaci, plus ak d-qqareɣ, même si berra, ta la d-tteffɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛli. Wa Remḍan, d acu-tt winna? C'est la fête des musulmans. Les présents, c'est marqué. Exactement. Ass-agi, ad teččar acu icebbeḥ Rebbi, non? Ass-agi ad teččar la liste-nni. Ah, inchallah. 75. Ay, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ya taddart. Yeɛni nettwassen d ubac-agi. Toujours, chaque matin, di tcemlit, anida yili yettmun ḥwaǧ afus, toujours, ad teg taddart, Allah ibarek. Ttruḥun-d partout. Ahlin daki, Allah ibarek, si Zzur, ahlin daki, si Tizi Uzzu, wa kul yiwen si d-iruḥ. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad isdem Rebbi tagmat-agi, ad isdem Rebbi afus deg ufus-agi, ad icebbeḥ Rebbi taddart-nneɣ, ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ lmuṣayeb, ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ imcumen n temcumin. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ad yehdu Rebbi, incallah, s abrid n mustaqim. Aya, salam ɛlikum. Agi, aɛṭihum ṣṣeḥḥa. Atan la ttruḥun akk, la, amek i ulac, amek i teqqarem, ulac tirsun s akurta. Umi ina d-nexdem, nexdem dahi, ad nejmeɛ di tejmaɛt n tqerḍ-nni, aca win izemmer, win ixeddmen akk deg wayla-s, izmer ad ixdem tacemlit. Axaṭer les jeunes-agi, nniqal mi iwac, à partir de 60 ans, kksen-ten. Les retraites kksen-t. Mi yezmer ad ixdem deg wayla-s, il faut, ilaq ad ixdem di tcemlit. Umi, am akken qqaren-as zik, neqqaren-ak, ayen txedmeḍ ad t-tawiḍ. Tfehmeḍ? Si zik tacemlit n barḍi. Saḍi, yani, wa ad tawiḍ bessif, neɣ kul yiwen ayen ixdem ad t-yawi. Tura ma ṣeggmeɣ, lḥemdullah, ma sxaṣ, astaɣfirullah. Dagi acu i k-d-yennan? Ad yekter Rebbi argaz. Axdem. Akken yeqqar winna n zman. Ur tidet i yifen akk ussan. Mi tella tata tura. Ddukklen akk ccmel-agi. Ahan afas-nsen ṭṭebbat i lḥaǧa yelha. Ad aɣ-yawen Rebbi. Ad iḥrez Rebbi taddart. Dayen. Nekk n wid icban mi i d-iṣaḥ ad ttekkiɣ yid-wen. Ufiɣ di Facebook, a wen-ibarek Rebbi imi d aɣ-d-tsawlem. Ncallah mačči d taneggarut. Ncallah, il y aura de prochaines actions, ncallah. Ad iṣeḥḥi Rebbi afud i wigad ixeddmen. Non, d acu i twalaḍ, a Belqasem, d acu i twalaḍ imi tettekki taddart-nneɣ di lkunkur-agi, la wilaya, le village le plus propre? Ah, d ayen ad aɣ-irnun di ccan, ncallah. Ncallah, oui. D ayen yessefraḥen. Yelha, neɛreḍ, akken yebɣu yili, akken tebɣu yili la suite, maɛlic. Dɣa, a Monsieur Lalmas, ad yi-tsemḥeḍ, dɣa kunwi, ma zemreɣ ad semmiɣ akkaki, les non-résidents-agi, ma truḥem tettɣimim n 3, 4 mois, umbeɛd ma d-tasem, est-ce que tettafem des petits changements di taddart, neɣ d ayen teǧǧam i d-tettafem? Nekk, ad ak-d-iniɣ tidet, n wayen i d-icban kini. Lḥaǧa tamezwarut i d-ttafeɣ, ttsetḥiɣ. Ttkukruɣ, ttsetḥiɣ, axaṭer mačči seg wul-iw ur d-ttruḥuɣ ara. Wagi d tamezwarut. F ayen yeɛnan abeddel, ibeddel mačči d kra, win wen-ibarek Rebbi, j'en suis fier, ḥekkuɣ-t i irfiqen-iw, i wigad i wid xeddmeɣ, wigad i ssneɣ. Ttzuxxuɣ yes-wen, ttzuxxuɣ s taddart-iw. Voilà, d acu, ttḥulfuɣ iman-iw. Ay Rebbi, yernu tura ad d-yawi akk lxir. Umaha nwala, Allah ibarek, d akken arrac n At Tegzirt, Allah ibarek, ils sont très volontaires. Aql-aɣ nekkni s timɣarin, aql-aɣ la nettɛawan. Walḥemdulillah ya Rebbi lɛalamin, kulci ad tizdig taddart-nneɣ. Wassalamu ɛlikum. Tanemmirt. Crif, acu ad d-tiniḍ? Ad d-rnuɣ kan deg wawal xali. Voilà, lḥemdulillah, nemlal akk dagi. Nemlal dagi tagmat. Voilà. Les jeunes, Allah ibarek, ahnin tura. Pour le bien du village. Voilà. Tanemmirt. Tura zik, asmi yella lmal, ssekruyen-t lekra, jerrun-t d asaɣur. Tura s-yakka ulac lmal, ulac wa ijerren, ulac wa ijemɛen leḥcic. Tura nxeddem volontariat, ad ten-ntekkes, ad ten-nesserɣ. Ça va, lɣaci yelha-d, a Mḥend? Lɣaci, atan taddart ad tennejmaɛ, lḥemdulillah. Aha, nettwali taddart ad tessɛed. Ncallah, kul seggas ad t-nxeddem akka. Di tegmat, d lehna, d lɛafya. Ad yefk Rebbi lehna i taddart-agi. Ad yessemlil Rebbi tagmat, ad yekkes Rebbi leɛdawa, ad iḥrez Rebbi les jeunes, ad iḥrez Rebbi imqimen, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa i yimɣaren, ad diriji. Rebbi ṣṣeḥḥa i wigi la ixeddmen. Ad aɣ-iɛawen, ncallah, bac taddart-agi ma ad tenǧeḥ, ama di lkunkur-agi, ama di ccbaḥa-ines, ama di kulci-ines, ncallah. Ça va, yeɛǧeb-ik lḥal, yeffeɣ-d mliḥ lɣaci, a Ṭaci? Alhamdulillah, wallah, ça fait plaisir, ça fait vraiment plaisir. Parce que ils sont rares les villages, yani, qui réussissent quand même à faire de tels volontariats. Walḥemdulillah, taddart-nneɣ si zik akkagi, u ncallah ad nkemmel akkagi ur zdat, durant toute la journée. Tanemmirt. Tanṣaḥt tamezwarut i lkumiti-agi, i taddart-agi, atan fkan-d afus, afus deg ufus. Ncallah taddart-nneɣ ad tseggem. Amcum ad t-ibarek Rebbi fell-aneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Barakallah. Acu asen-tiniḍ i yiɣriben, widak i ulac dagi kana, en même temps, ttabaɛen-d le mouvement di taddart, ttabaɛen-d akk les actions n taddart. Tura iɣriben-agi, ma wan zemren ad ruḥen, ad ruḥen par référence. Xaṭer adrim-agi, tura kul win izmer ad d-yefk 100 alef. Mais par référence, ma nezmer la présence-nsen. Ma ɛawnen-d, ad taɣen ṣṣeḥḥa, ula nitni, ma ad ɛawnen s ayen umi zemren. Ad ten-id-ihdu Rebbi ɣer taddart-nsen dayen. Ad ten-id-yerr Rebbi bxir. Amin, amin. Voilà. Amin, nnes nessawel ad d-ruḥen, atan nxeddem tacemlit-agi akk taddart. Atan, lḥemdulillah, qrib ad nsellek. Aṭiw bṣaḥa. Bɣiḍ ad aɣ-tceggeɛḍ ur d-gana da. Acu ad d-tiniḍ a Maǧi? Bɣiḍ ad aɣ-tceggeɛḍ ur d-gana. L'occasion tiki, yettemlil lɣaci. Ncallah ad ilint kul seggas pour pérenniser la tradition en même temps, en plus le bien public n taddart. Voilà. Tanemmirt-ik. Lḥemdulillah, ad nṭuq lɣaci. Lḥemdulillah, tagmat, kul yiwen ad iɛawen cwiṭ ayen yellan. Ata, comme toutes les années. Tacemlit am rrbeḥ. Voilà. Ad d-yafen kul seggas, ncallah. Akka i teqqar Nasasi. Akka i teqqar yemma, ttṛeḥma Rebbi. Ṣebariya. Ad iqabel tejma akka di lxir. Ncallah. Ncallah. Ça va. Bxir. Sidi, ça va. Ça va. Tigzirt, y a tout le monde qui dit belli que chacun pour soi, le monde est matérialiste, Tigzirt le contraire, ça y est. Je pense que, voilà, Tigzirt, non, on est ensemble. Et voilà. Tanemmirt. الله يعطيكم الصحة خويا. هذه النعمة. يعطيكم الصحة، يعطينا صحة. يعطيكم الصحة، يعطينا صحة ياك. Aql-aɣ unadi mi kien taddart am ini d-immektan tajaddit taneggarut. Ad nxeddem i wudem n Rebbi, i wudem n taddart, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lqewwa. Ad k-ibarek Rebbi a xali Riyad. Lqader, d acu-t winna? Ok, c'est de faux fer forgé. D acu tura winna yakk, le motif-nni yakk i xeddmeḍ akkenni? Wagi? Yakk, yakk, l'ensemble, yakk. Ça, c'est du faux bois. La machine de poutre. C'est de la fausse pierre. En tout, c'est un faux puits. Yelha. Voilà. اللهم صل على رسول الله. Teẓram, yeɛni, am akken teẓram taddart, nenna-t-id, le comité déposé pour le concours-agi, concours village le plus propre en Kabylie. Nekkni neẓra tuddar, nwala, nebɣa ad nɛaned. Nenna-yas nexdem akk cwiya, nsemsawi cwiya akked wacu ara nṣeggem. Nwala lḥal, ccɣel leḥḥun, lɣaci sɛan la volonté akkaki, sɛan afus, nenna-yas ad nexdem tura, ma newwi-d le concours-agi. Ma yella wacu d-newwi, Allahumma barik. Ma yella wacu d-newwi, nekkni ad nawi tezdeg iman-nneɣ, ad tuɣal d ttrebga iman-nneɣ. Tuɣal d ttrebga, tezdeg-agi, ttrebga iman-nneɣ. Mačči ad nexdem i le concours, ma ur d-newwi ara, ha-t-an ad nserreḥ i leḥwa, neɣ ma newwi-d ad nkemmel. Tura nekkni ma yella newwi-d, aql-aɣ ad nkemmel, ma ur d-newwi ara, ad nkemmel. Taddart ilaq ad teqqim d tazedyant, ad tuɣal d ttrebga, ad netturebbi akk f ccɣel-agi, ha-t-an. Lḥaǧa yelhan, tezdeg, tefkiḍ lḥaǧa yelhan. En même temps, d ayen i d-ixelqen cwiṭ n tegmat dagi di taddart. Apparemment, kul tameddit tteffɣen-d lɣaci. Taddart, dduklen lɣaci, ɛawnen-aɣ medden, aṭihum ṣṣeḥḥa, ama d imaṣuten, ama d les peintres, ama d les serruriers-agi. Lḥemdullah, aṭas i d aɣ-iɛawnen, aṭihum ṣṣeḥḥa. Dɣa, keččini, Ḥmed, s yisem-ik, dɣa, icbi Rebbi, amek i qqaren, d atrésorier n taddart. D acu i d tiɣri ad d-tegreḍ i widak i yellan ala berra n taddart, widak i iɣriben? Iɣriben, tura, bon. Ayen yeɛnan iɣriben akken ɣer berra, tura ur d aɣ-beqqlen ara. Tura acḥal iberdan, yeɛni, seg wasmi lliɣ akka trésorier di taddart. Trésorier taddart, aṭihum ṣṣeḥḥa. Lɣaci i yellan di berra. Fkan-d idrimen, aṭas i ɣ-d-iɛawnen. Neqqar ara ulac. Aṭihum ṣṣeḥḥa, ɛawnen s idrimen, ulac win i ibexlen. Llan lɛibad, win i yellan di taddart, xedmen s yiɣil-nsen. Fkan-d idrimen, win i yellan daɣ la berra, fkan-aɣ-d idrimen, aṭihum ṣṣeḥḥa. Ulac win i ibexlen, axaṭer seg wasmi nella dagi, nekkni, yeɛni, seg wasmi i d-lliɣ trésorier, seg wasmi nxeddem ticemliyin-agi, isumar-agi, ttxelliṣen lɣaci, ɣinas. Lḥemdulillah, nejmeɛ-d idrimen, lɣaci ur sambud aɣ-iffɣen abrid, lḥemdulillah. Neḥmed Rebbi, tura kul idrimen-nni ahan la nxeddem yes-sen. Waṭihum ṣṣeḥḥa, ɣas win yellan di berra, ur d aɣ-ttun ara, ɛla kulli ḥal, ala win ur d-nusi ara. Ama d lferḥ, ama d lqerḥ, kul ma tili akkaki lḥaǧa, ttilin lɣaci ɣ-d-ittaken idrimen, aṭihum ṣṣeḥḥa.